Hai bai rok nong nai dong kok rok ma YouTube channel. Faringke sungjotong saimang je Tamil Nadu o tabo TVK hai ke thalapoti Bijoy bo bhaike mukhyamantri mangkha. Bosrai phurung chimino bini musungmani tamo bo bo songkha bono jeske puna daktaran pornani hinei tongmani tai Bijoy ni musung mungkha jeske puna actor nayok nani bagai. Tai tamni bagai bupha je bono daktar porna musung hangke je thalapoti Bijoy ni bana je hamyangi klai thipurung chimi hangkano daktar pornani hinei wansongmani. Kintu je bunga pohoni wansongmani motenglia যে থালাপতি ওয়ানসমani মতেছে নানি নাংসিউ ও যে থালাপতি বসরাই ফুরিন চিমিনো 500 টাকা মাত্র 500 টাকা পাইছে ব কাইসা কাইসা সিনেমার ও চিকন চিকন ব কাইসা অ্যাক্টিং মানে নাঙ্গো তাই অ্যাক্টিং ও ব 500 টাকা রো পাই খে ব খাই ফাইনি নাঙ্গো তাই আস্তে আস্তে কে হাকেনো ব 2004 রনি সিমিং কেন বিনি ত্রিত্রিকে ব ব তরি ফাইনি নাঙ্কা তাই ব আপরকে বিনি সিনেমা ব বেলাই কেন পপুলার না নাঙ্কা তাই bini kaisa kaisa je charge namani heke kaisa kaisa film khanyan thangka bono komse kom 150 ki 200 crore kaisa film bo charge nau tai rang nau ni manu khan tangte bu song ke bo belai kheno Shahrukh Khan song haino bo bo belai kheno mehenga heke belai ke dam ni nayok ngui thangmani nangka bono kalai slai ke bono je rang bai bono cinema khanyani nayok rok jema thang maya tai ও থালাপতি বিজয়নি সম্পত্তি বসে টংহাংকে মোটামুটি 680 crore টংনি সাজানানি নাঙ্গো BMW গাড়ি খুংনি টং তাই পদরে পদ লাক্সারি তাই বিনি নক বাহিনা আলিশান বেলাইকেন কাহামা তামিলনাডু বনো টংনি নাঙ্গো সুমুং আছে লাইও ব যেখানে একটরনি মতে একটর নায়কনি মতে নায়ক টাঙ্গি টংয়া টাঙ্গি পলিটিক্স ফাইনানি নাং থালাপতি বিজয়িনখা ব বেলাইকেন সিনেমা খাইপুরপুনো বেলাইকেন বিগরা খাংরা রংনি বাগৈ গরি রংনি বাগৈ খাইনানি বাগৈ cinema khlanyani bag hingke bo belekeno hamjagu tai belekeno popular bongnani nangu tai o thalapoti Bijoy ingkha bo agi nayak tongpurpuno je kuno agi je watei pandei phainok baikha nobar phainai podre podongkha ba bororok mase eman yangkha aba hirogo bagi puno dandu tai rescue bo khaina tai covid 19 nogo 2019 rogo bo belekeno sobawo bisingti subai tongmani botayom tei media rok no tei nai aba hirogo bini kuno suba mong krei bo hain siring siring thangaino bo suba surnani nango te aboni bagaino buike pho saimane krei thalapoti Bijoy tamo khalai tong tai borok bai bo bisingti buseke tas tong abo buike pho saimane krei hini bo sajanani nango tai oro bo jeske pone election vote bahike basa phaiga hangke bini musung maningkha jo Tamilnadu ni je bigra khangrang no jeske pono basirnani bo wansong mungka tamni wansong hangke je bo kuti kuti malik mani abongkha Tamilnadu ni borok no bono kuti malik khlaiu boni sajanani nango abo bahaike bono kuti malik khlai hangke je bini kaise kaise cinema khlai hangke no a cinema nanye rongkha je Tamilnadu ni borok nayo tai Tamilnadu ni je gerei borok rong ni rangbaino bo kuti malik bongnani nango tai bo wansong ka tai buslang rang aji sinani tai o geri borok na ang bahike mothanglei tuboi bahike suba soriman abo hungkangke kaisano lama রাজনীতি ও নংখানানি নাংনাই বতাই রাজনীতি ও নংখানানি বাগৈ চেংনানি নাংখা মাত্র 2 বছর বাইনো ব 5 বংনানি নাংখা তাই মুখ্যমন্ত্রী বংনানি নাংখা তাই থালাপতি Bijoy ingkha ব যেখানে পার্টিও নংখকা হাংকানো বেলেখিন সাংগাংনানি নাংখা তাই যে লাখ লাখ বরক বিনি যে মিটিং মিছিল নংখানানি নাংখা তাই কাইসে মিটিং মিছিল বেলাইকে বরক বাংমানি বাগৈনাই আরো যে ক্রাউড থেকে বেলেখিন বিরংমা বাইকে আজাকে 41 জনা বরক বথিনানি nangkha te 80 jonani barak hangke ajagao injur ngani nangkha tai abake je 41 jona borok thaikyang kano bo ara thangai thineroni poribar thangai bo 2 lakh taka kharang renyani nangkha tai je haimyang nai ronokhe 20000 heke 10000 abake bo je thangai nai borok sukduk a je thunai heka ba injur nai roni family bo kaise kaise ke thang gurikha aba hebo ni sajanani nango tai থালাপতি Bijoy ingkha bo prochar khanya nangka election ni bagai TV ke bo jeske pono government theke bo license je party ke tal khongnani nangka tai party ke tal khlo paimani porengkeno bo prochar khanya nangka prochar khlai porengkeno bo kebona asuk attack khaiya tamni bai hingke kebona haime sauni rajniti khanyani abo kaisa lamaya hanai je থালাপতি Bijoy sanani nango tai bo sudu bini musungmani simi sanani nango bini musungmani hingke bo je istihar je bini manifesto tamni sirnani nangka hangka nanya di je gerei poribaro jese kepono bosoro 6টা gas cylinder free renai hinai bo elan phanyani nangka tai abo simia ko tai je gerei ni poribaro je 60-65 বছর যে বুড়া বুড়ি রং
jeske puno maso pohiso rang renai tai kerei besani borok je kalbaring kangke komse kom no bo rangsak bahanyo bo roi talang thanai aba hairoke bo porsar khanyani nangka tai thalapoti bijonyo hangke Tamil Nadu ni borok belai kheno hamjagine vote lanani bo nangka tai thalapoti bijoy ingka bo koita vote koita seat pass ni bo mukhyamantri manang nang hangke je 118টা seat manani nango mukhyamantri chanani hingke ayo thalapoti bijoy ingka bo election candidate ruinai bo koita vote pass hangke bini matro 108টা se pass nani nangsiru komse kom pass nani hingke 118টা vote pass nani nangmani jagao tai 10টা short ma baike bo AIF kaisa party tongmani baike bo বিরোধী দল phunong bo baike mili lainai je sarkar গঠন khlainai bo mukhyamantri asungani nangkha bo jekhano mukhyamantri mangkha hangkano je DMK ni ex mukhyamantri baike bo thangai malani rok nangkha abongkha belekhano wanama sinja tai social media rok belekhano sangangnani nango nani di khoroksa mukhyamantri pheleng kangke joy bijoy pasungmale bo thangai nao DMK ni ex mukhyamantri baike thangai malai marok nukjakha tai abo kaisa sino je Bharat borsho haike India o je politics o obono tao puila nukjakho je phelengnai mukhyamantri bai jo pasungnai bijoy bo thangai malai marok nukjak mani nangkha tai o je thalapoti bijoy ingkha bo jekhano bini je chera asuna thangpro hongkone bini chair ni ri rok VIP rono bo kispena hamjagai ri rono nornani bo nangkha tai thalapoti bijoy ingkha bo kuno VIP bo tongya tai nok ni thekeno bo tipi no talangai noitao no bini je chair haike bini office o thanginai asuguina rok nango aba hairo belekeno social media o taite salanyani nango tai jo thalapoti bijoy bo support grohon na phuru kobama celebrities borokno phainani nangka jemon Rahul Gandhi songrok phaikya tai Sanjay Dutt Shahrukh Khan tai oba haike je celebrities borok Ajay Devgan songrok phaikya ni bo sajanani nango tamni bai hingka borok ungkha nayok dol tai aboni bagaino je bo support grohon na phuru belai kheno koto celebrities rok phainai bono support grohon nama jaga manda phainani nangka ni bo sanani nango tai o bijoy bo tamo wansok hingkangke naine di gori borokno je bosoro 6টা cylinder free tai maso 200 unit current free ngana tai oba haike je bini elang thaimana abo bo porong khaja mano maya abo tabus kamo sijanani nangnai inke naine di tabuk je gas asuk je crisis ngi tongmani o jora so botabo gas roi chana nangnai te rangsang kha belekena dam o rangsang no bahanyo bo je gori bsa borok no hingga bo komse kom no 6 gram khlainai rangsang ri talangnai gori roni poribar go oba haike bo elan jak tai khakhayo o je thalapoti bijoy bo puron bo khlaiana hninai tabuk sak jorti hingke naine di 2 bosorni bisingo bo jekheno TVK ni party restar mani paikha hangkano 2 bosor paise bo mukhyamantri sanani hingka abo bo kaisa thungtongmani ko ya khajan tapte bo song tai naine ke hangke o je thalapoti bijoy belai kheno borok kaham tai mutai haike nugo ni sajanani nango Tamil Nadu o je Tamil Nadu ni borok o bijonyo markeno hamjago tai belai kheno mani layo tai mutai haike nugo nango ni bo salanyani nango tai bini thani belai kheno srungjangnai mangkha je o thalapoti bijoy ingkha birodi rok bai asokok salai purbo belai kheno kaisomani suinai bo mutu khlainarago aba hairok bo belai kheno nukjanani nango je Kerala o je mukhyamantri je congress ni support gorok na phuru hangke bo ringjak phuno thangriya tamni bai hingke belai kheno je jara public rok busi thanai bo congress bai ke juktong rok ni thokbani si hninai bo thangriya te aro belai kheno taiti salain nango ni thalapoti bijoy ingkha belai kheno wansung gobang tai bini tomong belai kheno kahamani bo sajanani nango thalapoti bijoy sanan nango o jitungkha niya mo Tamil Nadu ni gori bosaroni borok tai sengkha jotono thangjakha tona nangnai tai Hindu Muslim hini bo kundino basiya thalapoti bijoy ingkha bo khoroksa Isai doromoni borok ni sajanani nango nani hangke je thalapoti bijoy ni bopha ingkha je Isai doromo haike Christian hunana haike je thalapoti bijoy ni buma ingkha Hindu doromoni borok tai o thalapoti bijoy ingkha girjao hundi mondiro hundi tai
je moji je turusaroni moji dogo bebak jagano bo mannabo nukjago tai mannabo nango tai bo sanani nango je minority rono jeske puno basirnai tai o minority ro je muslim tung hindu tung christian tung boro jeske puno ano bisas khladi tai ano 100% bisas khladi tai angno ni bagani sambo khlanyai o minority rono kebo je birba pheke kebo satak pitok khlai regla khnanyai o thalapori bijoy sanani nango tabo sungwan soini ke o thalapoti bijoy je mukhyamantri se family bisingo ke belekene bini kaisa samung belekeno record nukjanani nango bini asukmani bini himani bini thangmani bini tongmani office je kok samaro belekeno buni bege solaya belekeno juda hanaibo sajanani nango tai aboni bagano tabo je all over India wo sara bharatborso wo tabo o thalapoti bijoy nomang belekeno sarsangai social media rogo nuknani nango tai news rogo nuknani nango kajan taute boksong noro thalapoti bijoy sabo norok motamoti busimang khana tai nor tebo kaham video nanyen musong kan nor like comment share tai subscribe bell icon khanya bai tapok di dinini baga sunung site nor jutun kaham toni jorona hambai tai